Ko te rā whakamutunga tēnei o te hui taumata a Te Akatea, arā, a ngā tumuaki Māori o te motu. I reira anō a Hinerangi Goodman. He mahi pārekareka, he whakakatakata i tēnei minenga tumuaki, kua toru rā nei e kau ana i roto o ngā kaupapa nui o te mātauranga. Nā reira, he tika tonu, mā ēnei mahi ā-rēhia e taea ai te whakangāwari haere i te hinengaro wairua. Ko nā māhita i mua, ā, ko rātou nā mea nā toa ki te papaki, engari kaua ko te taramut nā mea papaki e rātou. Ko nā kaiako i mua, he papaki tau nō nā mahi, ā, i wēnei, ā, ka pai rā ki te, ā, ki te papaki i nā taramu. Hai tā Ahorangi Graham Smith o Te Whare Wānanga o Te Awanui-ā-Rangi, ko tērā e tika ana, arā ko te katoa kē me whai ōrite tahi ki ngā hua o te mātauranga. Ko aua kōrero anō ki te whakatūpato a te ao, me kī, te ao manene, te ao Pākehā, e mahi nei ōna mahi ki te whakaturaki i ngā āhuatanga o te ao Māori, kia whakahāweahia wā tātou kaupapa. Mai te wā i whakarōpū ai ngā tumuaki Māori ki raro i te maru o Te Akatea, he maha tonu ngā hua e kitea ana kua puta. Tino taumaha ngā mahi mō tātou ngā, ngā kaiako, ngā kaiako i roto i ngā, ngā kura katoa. Pēhea te haere mō, mō ngā taitamariki Māori. Kāre i roto i ngā, ngā kura kaupapa, i roto i ngā, ngā kura mainstream. Kua eke tēnei reanga hai tumuaki. Ana i roto i wēnei nōhana, ka taea e rātou ki te whakaatu nei wā rātou hiahia i roto i nā wā rātou ake kura. Ana i konei, ka noho ā-kura rātou, ā-rōpū, ā-whānau ki te whiriwhiri i wā rātou kōrero, hai āwhina noho i a rātou. Ko te whakaaro nui anō i roto o tēnei huihuinga, mēnā e ū ana te mātauranga hei painga mō ā tātou tamariki mokopuna. Kāre hoki e kore, he painga anō mō te katoa atu. Kua tō te rā kua oti ngā mahi. Hoi anō he rā anō āpōpō. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.